ita ngeni ewe issue. Use kuna, pwe mwan ei chok me mosonoson rei, met ra ngeni. Ra seikita ngeni ewe mwan omusano tipis. Iei kinisou chapur, iei a pwon sipwe anneani ngeni, iei mei wor met upwe apasa rei. An, oupwe omusano pwe ita ka pwe mwan, sipwe fite, ai no supe ikenai. Mei wor ita pwe anneani. Ren ngang ua eisini ngeni, fan iten Kot Sam me Jises Kristus, Kot Ngun mi Fel, pwan fan mesen ei mwichefen. Ifa usun, oua kan nuku Kot Sam, Kot Nau, me Kot Ngun mi Fel, oruan non emon chok. Oruan chok non Kot. Unusen kapasen achefoua, ren ach nukunuk, a ren ach Samon Jises Kristus. Are oua nuku, oupwe apasa, ewer. Meinisin. Kinisou, oua somong. Oua sinei pwe Jises Kristus pwisin om chon amanau, a omusano ami tipis ren manon me manausefan fan itom, a pwan amonnata neniom pwe kopwe feino mwirin manauom won fonufan. Are oupwe, pwe oupwe eani manau esemuch. Iwe, are oua sinei o nukunuk, oupwe apasa ewer ren chenin Kot. Oua mefi pwe iei netipen Kot, pwe oupwe ko, o iei netipen Kot, oupwe sinei angangen mwichefen non unusen ami tufich, pwe souneng repwe tongeni fefeita non pungun souneng, pwe epwe fis ar nukunuk. Are oua nuku pwe iei netipen Kot ngonuk ngenikemi, kopwe apasa ewer, ngang ua nuku, ua pwan mochen anisi ar. Kinisou chapur. Iei sai ewe kapas eis. Oua mochen pwon ngeni Kot, pwan ngeni ei mwichefen, pwan ngeni sou akkomwen Evangelical Churches of Chuuk meinisin, pwe kopwe achocho ngeni wisom o nikitu non om nukunuk, ka pwan mochen anisi, eani mosonoson o tipetekison fan mesen aramas, pwe iten Kot epwe ning non manauom, o muun Kot epwe fis, o mwichefen epwe fefeita. Are oua mochen, oupwe apasa ewer, ngang ua mochen Kot epwe anisi. Amen. Ouse mochen pwata pwe